E Skol Básiko Prinsesa Amalia ta di fiesta. Awor ku gobièrnu a develá e bòrchi ku ta indiká ku trabounan di konstrukshon ta bai inisiá. E skol lo ta situá banda di Kolegio EPI patras unda ántes tabata MTS. Wèl, e skol nobo aki studiantenan lo por gosa di un fasilidat nobo, moderno i traha pa duna lès den un tempu aki. Wèl, aktualmente pa falta di espasio nan ta sinta unda ántes tabata ipa banda di Elmar. Ku mi ta kere ku hopi hende tabata antisipando pa hopi aña i esaki ta e inisio di trabounan pa e konstrukshon di un skol kompletamente nobo pa Skol Básiko Prinses Amalia. I esaki sigur a trese hopi alegria omainta unda algun di e studiantenan tabata presente. E skol manera nos sa ta ubiká aktualmente net banda di Elmar den un edifisio eigenlijk ku ta pertenesé na Bisdom i ku a wòrdu fiá pa por ubiká e ora e skol kinan. I dentro di despues di un par di aña nos a realisá ku esaki obviamente no ta un solushon permanente i a buska e ora e fondonan nesesario pa hasi esaki. Esei a pasa via FDA. I ku nos por mira por fin e inisio di e trabounan aki. Nos ta premirá ku e trabou lo keda ka den mas o ménos 220 dia. Esei lo hiba nos te aprel otro aña, 2017. Pues pa no e skoljaar aki, pero siguiente aña eskolar Prinses Amalia Basisschool lo ta den su propio edifisio. Trabou a wordo gana, destaho publico a wordo gana door di Van Kessel y e ta e suma un suma di alrededor di 5.5 miyon florin. Pues pa e alumnonan di Prinses Amalia e lo nifica cu nan lo mester bay un aña escolar mas den e scol bieu y pa ora habri aña escolar nobo 2017, 2018 nan lo ta den nan scol nobo na un lugar completamente nobo.